belai khen krima singsa Tripura ni viral video mian nukmani hake Dumboor rung kwlwkmani tei borok tio kwlwkjak Facebook tei koktomani bising tibo sajagui tongo hake a jagao safety ni bagui kuno system krida life jacket rok krida rescue ni bagui kuno team kaisa slamjak krida hake Tripura hapang Tourist Department of Promotion lekhai tongo advertisement with promotion lekhai tongo kwbangma concert rok khlairwi promotion khlairi tongo Tourist Department no haipano Dumboor tei kotorma jagao tourist no tebo attraction khainani bagi promotion lekhai ungakai borok rokni safety ni bagi khe tamani bagi mungsasukpano samung khlaijagya hage Tripura hapang belai kheno naithai amtui haitei tangtu je amtui kuno jaga phano amtui safety haike rescue team slamnani nango omo hapang no hamya samaniya nung ang khana Dumboor thangai amtui hai situation klai thangake butting no belai kheno krima jingja amani bagi chini safety ni bagi please khlaidi kisa kaham Tripura hapango borok tongnai rokna ang koyo ang khai omono nugui belai khe kirisuka tuma hamale kwbangma borok rok tuyokna ringyabu tongo 5 minute phana survive khaimanglak a jagao o incident wngma hai wngka ke tuyokna ringyaro hake amdike tourist haika gurugnani thangka ta cheri rok bo tongo belai khe kirima jingsa mo safety ni bagai teibo samung khlainani namkhu kurur rang roi concert te brand ambassador rok no o jaga no promote khainani sikang o jaga ni je safety je system tongmani amono thik khaike belai khe sanai belai khe kirima singsa amdike incident wngkha o video no nugui ang belai khe kirima singsa ungjak suka hake Tripura o tebo amtui chini tourist department rok hapang rok tebo rang khibinani nango safety no nasigui tuma hamanele omo belai khe kirima sisa nung ang khana berainani hnei thangana Dumboor amdike kligi tongi khake langma phana choi manu belai khe kirima singsa amoni bagino tourist department haika hapang rok amdike nung advertisement promotion khlai concert khlai amno promote khlaimani amoni bisingbo amti safety no bo tebo nasigake belai khe sanai haki chingjotono aigini sri city ni simi khnai family raima saimani je tuima omo baise ban thewi Dumboor slamjago haike norok jotono tiprasarwngtv kwbangma kereng kothmani bisingti khnai faijak raima saimanga gai kubui kothma aigini simi chung khnaoi family haike amde tourist kasa place rogo kun kasa suk rung rok phano kanen hingka jago safety jacket rok phano rikhakai government ni bisingtwi hapang ni bisingtwi belai khe sanai amo je borok rok bo belai khe safety feel khainai haike o incident no nugui ang mar khe kirsuka ang thangna simo chunglia je puro safety ni bagi a jago system khlaijagana kwbangma system slamjagana rescue team ro slamjagana apro ya jathaiya belai khe kirwanga de tima rok no haichi hage norok bo comment ni bising tike shahar manu tini ni video amsung noro video na sajaka like di channel na subscribe khlaini hita pokni bell icon click khadi je puro katal video dawang norong noro notification sokunya ni bagi hasta hayung hakto ni kok tuma nai tongna ni bagi Rwng TV Tiprasa bai kwrung tongdi jotona kaham tongbadi hambai khulumka।